Salah pencet kali. Lumayan kawan. Kita lihat tuh kan. Ini. Yang gede-gede itu cair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, mancing. Muara Gubong. Tapi di nih, saluran. Ada. Kepantul ya itu ya. Kebetulan nggak buat tripod. Dari malam, dari semalam. Itu hasilnya tuh. Luas. Yang mancing di sini. Kita tunggu food tracknya. Ini spot gabus sama cair tuh, gede-gede cairnya sini. Baru ketahuan pagi ini semalam bagong alias dapat dua doang. Oh, satu, ini dua, ini ada berapa biji tuh? Kawan lagi mancing. Biasanya kalau habis narik ikannya bubar. Spotnya begini. Cukup menggoda dan penuh tantangan. Kalau malam mah saya nggak berani, jauh dari mana-mana. Itu Tanggul Citarum. Semak belukar begini nih kalau malam gabusnya banyak, cuman di sini nggak ada rumah. Mobil kita di sini nggak ada rumah sih. Itu cuman kandang ayam itu kandang ayam. Ini spot ini. Spot adrenalin kalau malam. Gelap tuh Tanggul Citarum itu ya, ini jalan gelap sini. Ini kita coba di sini. Tadi udah dapat lumayan banyak. Kebetulan saya nggak pakai tripod nih, kalau dapat pun HP saya taruh. Habis dapat bubar ikannya, ntar paling deket lagi. Loh, bangun dari ujung. Itu pas tikungan untuk sono masih nyambung ke sini ya. Masih nyambung ke sini. Pagi di Muara Gembong suaranya serak. Nah, semalam melek pisan ini. Lagi flu juga. Udah mulai mendekat ini, banyak gelombang ini, dangkal ini sebenarnya. Cuman karena habis dapat kelompok gitu, ikannya bubar ke semak-semak. Ya kita tunggu aja. Yang udah malam minggu kemarin yang saya posting apa udang itu joran hilang satu. Makanya ditungguin tuh. Cebur ini kan nggak tahu bawa kemana nih, belum ketemu sampai hari ini. Biasanya mesti ngambang, tapi tumben ini nggak kelihatan. Kena kayaknya kawan. Ya. Kenapa nih gede ya? Kenapa saya pancing jaring? Karena di sini minggu kemarin pada kecebur. Jadi kalau kita ngantuk, posisi kita ngantuk, mending kita pakai pancing begini. Kalau nggak pakai pancing begini, ini kan ngeikat nih. Kalau keikat dia nggak bisa berontak. Tapi kalau pak pancingnya ada pancingnya, itu pasti kejebur. Kemarin malam minggu kita udah hilang nyebur dua, ketemu satunya belum ketemu ini. Ya, oke ya. Ini cara pancing jaring tuh. Ini pelampung bulannya, stopper tinggi kira-kira sedalam apa ini. Oke, nih ikannya tuh masih hidup. Tuh kenapa ini?